Эрзянь кель, 23-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Идем ракшат. Авака верьгиз, барсук, ведьпача, варака, верьгиз, гулька, идем туво, кренч, нимиляв, нумоло, овто, озяз, письмар, ривезь, сардо, сеерь, ур, цянав, чеерь, унжа, ватракш, гуй, карво, мекш, локсей, метьказ, покш пря корш, сараз, сий, тумогуй, укска, цирькун, чичав, кал, леща, ментюк, щука, яксярго, кудонь ракшат, айгор, алаша, атяка туво, атякш, баран, бараннэ, бука, ваз, вашо, вирез, катка, киска, пурцуз, реве, сея, скал, туво, эльде, невтемга. Сехте вечкевикс ракшатне минек кудотнесэ каткатне, кискатне, калнэтне ды кажваркшне. Кеман, каткатнень ды кискатнень улить оймест. Монь ули каткам, лемезэ Персик, сонензэ ниле иеть. Сон аволь пек кавшаня, поназо валаня, чевте, теке парцелень. Мон пек вечкса сонзэ вадяшамс, ды Персик каршозом устави тантейстэ мурномо. Сонзэ пек паро, сэтьме ды мельстуиця обуцязо. А ней содавтадызь идем ракшатнень марто. Слонось пек покш ракша, кона эри Африкасо ды Азиясо. Ривезтне тюжат, сынст мазый, кавшаня пулост. Нумолтнэ ярсыть лопадо ды фруктадо. Сельтне кундсить унжат, сукст ды вишка ракшат. Овтотнень пшти кенже марто покш лапаст. Верьгизтнэнь тюсост сёрмав, чачост кискань. Урось вишкине мазый ракша. Вастомазонок!